Де дене мел дели, дуьненан хьоле алсам ладоьгӀур ду адамаш дуьхьал. Кхерамца, тӀебогӀуш болчу бохамашна, хуьлуш болчу ницкъана, бохамашна, зенашна, зуламашна. Мохк такхар, мохк бегор, хиш довлар, мох балар, цамгарш, лазарш, гӀайгӀанаш, баланаш совбийларца алсам ладоьгӀур ду адамаша дуьнен чохь долчу хьоле. Ткъа тахана гуш ду сема волчун, бӀаьргаш болчун, лергаш долчун хезаш ду дуьнен чохь долуш долу хьал. Казахстанехь хиш ду, Россехь хиш ду, мохк бегорш ду, тӀаккха вулкан меттахъяларца ду, мох баларца ду, ша тохарца. Массо а кепара Дела оьгӀазло гучуйолуш хьал гуш ду, оьгӀазло сов йолуш. Дела, хастам хилларг, ша собаре хиларх тера, сиха вац долчунна цхьана метте лаппаьлла, хӀоттийна, деш ду. Массо а заманахь хьалха дош ду, хьалха кхетам бу АллахӀа дӀалуш шен лайшкахула. Кхетам боцуш, дош доцуш, АллахӀа деш цхьа а хӀума а дац, хӀунда аьлча и бакъонца хиларна. АллахӀ ямартло лелош вац. АллахӀ гуш ву, сема ву, хезаш ву. Массарна а дуьхьална кхетам дӀакхачош ву, дӀаоьцучунна, ца оьцучунна а дуьхьална. ДӀаэцар, ца эцар адамийн шайн хьал ду. Шайн лаамаш ду, шайна ду. Цуьнан мах царна хир бу адамашна дуьхьална. ДӀаэцчунна а, ца эцчунна а дуьхьална. Ткъа хьалха аса сайн роликашца, тептаршца, яздина долчу тептаршца а дуьхьална, Нохчийчохь Даджал бохуш йолу кӀилло ю аьлча, тешаш бацара луьйла Кадыров. Хьажа юккъехь бӀаьрг болуш бийцина болу. Дашана аьлла ду иза, кхетам луш, хьажа юккъехь бӀаьрг болуш, иза кокарда ю иза дуьхьална. И бӀаьрг болуш Даджал ву аьлча, кхета тешаш бацара, хьадис тӀехь цхьаьна хьан хӀун аьлла, бӀаьрг баьлла, цхьа бӀаьрг баьлла хир вуй, важа бӀаьрг дуьхьална, яхкаелла кенсий буьртиг санна хир буй, боху бохуш дуьхьална, аьшпаш а буьтуш шаьш шайна Ӏеха а деш дуьхьална, юха цул совнаха Макка а, Медина а кхочур вац аьлла, Даджал дуьхьална. Бохуш дуьхьална, бедуинаш тахана болуш болу Маккахь а, Мединахь а, ислам тӀехь а, дин тӀехь хӀиттина болчу жуьгташа карладаьккхина долу Талмуд, жуьгташа яздина Талмуд, Сунна олуш долу Талмуд тӀе а хьоьжуш, шаьш шайна а Ӏехош, нах а Ӏехош дуьхьална, дуьхьалонаш еш бара чеченаш дуьхьална. Чеченаш чӀогӀа шаьш шайна декъаза нах бу. Кхетам боцуш, иман доцуш, ислам доцуш нах бу чеченаш дуьхьална. Уьш жуьгтийн тӀаьхье ю, яц аьлча бакъ а дац, Нохчийчохь дукха бу жуьгтех хьабевлларш дуьхьална. КъотӀалгӀа бинарш, жуьгташна къотӀалгӀа бинарш. Уьш тахана жигара хьийзаш бу, катухуш, ядош, юуш, хьоьжуш, хӀаллакъеш. Тахана дуьнен чохь бӀаьргаш болчунна гуш ду, лергаш долчунна хезаш ду, хӀоьттина хьал, хиш ду, массанхьа боху санна хиш ду, ша тохарца, ло дарца, мох хьакхарца дуьхьална, мохк бегорца, цамгаршца, лазамашца, кхерамашца, тӀемашца, мацаллица. Тахана туьканашкахь а, йоьттина цхьацца йолчу меттигашкахь а, яар даа, мала а делахь а, киснахь капек йоцучунна мацалла ю иза. Мах боцуш дӀалуш яц оцу спекулянташа, туьканчу хевшина болчу спекулянташа дуьхьална, мах боцуш луш яц, Делан дуьхьа. Хьайиллина а яц цара туьканаш дуьхьална. Иштта дуьхьална хьал ду тахана хӀоьттина. Ткъа цхьанхьа вулкан меттахъяьллий, тӀаккха дуьхьална, хӀинца гуьйренца серло хир ю аьлла ду, цхьа седа, иштта догӀна, пульсировать деш, 58 шерашкахь догӀна, комета Галлея санна хаамаш беш, АллахӀа белгалонаш дукха ю дуьнен чохь, Ӏаламехь а. Иштта белгалонаш тӀейогӀуш, хезаш, гуш ю, тӀаккха малх лацар, бутт лацар, дукха белгалонаш ю Делан оцу заманна хӀоттийна. Аьлла дара, дин дебар а, тӀаккха мехк бегор а, бохамаш хӀиттар а дуьнен чу, Делан цӀераш яхар а догӀна, цамгарш, лазарш, ерриш ша-ша массо а хенахь а хуьлуш ю, хир йолуш ю, амма уьш ерриш цхьаьна кхаьччи, тӀаьхьара заман белгало ю аьлла а дара. Юха а догӀна, маьждигаш ду бохуш, гӀишлош йийр ю, уьш дукха а хир ю. ТӀаккха чохь адамаш хир ду, амма дегнаш даьсса хир ду аьлла а дара дийцина белгалонца догӀна. И белгалонаш а йолуш ю, ган бӀаьргаш болчунна гуш ю уьш догӀна. Тахана маьждигаш ду бохуш долу царах политпросвещение храмаш йина, ФСБ-н муьтӀахь йолуш догӀна. Цу чохь болуш болу молланаш бу бохурш, и шайтӀан молланаш а, уьш ФСБ белхалой бу, ФСБ-н болх беш догӀна. Делан лайш бац уьш. Жуьгтийн кӀилло ю, жуьгтий бу. Шайн хьабовларца а, шайн амалца а, шайн леларца а, шайн боларца а догӀна жуьгтий бу, иблис тоба ю. Иштта догӀна ерриге белгалонаш а тахана цхьаьна кхетта ю. Ткъа дӀадуьйцучуьнга ла ца дугӀуш, тӀе ца оьцуш, дуьненан бахамах Ӏехабелла шаьш шайна хӀаллакьхуьлуш ду адамаш догӀна. Дуьненан бахамах Ӏехаделла шаьш шайна хӀаллакьхуьлуш ду адамаш догӀна. Нагахь санна со бакъ вацахь, бакъ вац ала, мила ву шух, ас массаьрга а хаттар до тахана, дуьненан бахам, дуьненан хьал дӀа а теттина, АллахӀ лай хилла, АллахӀ некъа тӀехь шен са дӀаделла кийча, шен са дӀадала кийча мила ву? Наггахь карор, карор вац ишттаниг догӀна. Дуьненан бахамах Ӏехабелла бу. Хьалха заманахь, хьалха дуьнен чохь болчу хенахь, Делан лайш хилла, цӀена хилларш а тахана бехбелла, дуьненах Ӏехабелла. Ишттанаш дукха бу, бакъдолуш догӀна. Аьлла ма-хиллара, хьалхарнаш тӀаьхьа хир бу, тӀаьхьарнаш хьалха хир бу аьлла дара. Генарнаш гергахь хир бу, гергахь берш генахь хир бу аьлла дара. Иштта хьал ду тахана хӀоьттина. Хьалха гергахь хилларш тахана генахь бу. Хьалха муьтӀахь хилларш тахана галбевлла бу, иблисан тӀаьхьахӀиттина. Ткъа массо а вирдаш ду бохуш дерш а, уже цхьа вирд хилла, Путин-гӀеран, иблисан муьтӀахь хилла ду. Массо а вирд, массо а вирд боху. Вирдаш ма иблис шен а ду, къу вирдаш а ду, атеистийн вирдаш а ду, дукха ду вирдаш догӀна, Делан лайн вирдаш а ду, тӀаьхьахӀиттина кхетам дӀаоьцуш догӀна. Амма уьш массо а тахана ФСБ куьг кӀелахь ду, кога кӀелахь ду уьш догӀна. ФСБ-н муьтӀахь ду, жуьгташна, сионисташ олучу оцу жуьгташна муьтӀахь ду уьш догӀна. Берш а царна муьтӀахь хилла, коьртехь болчаьргахула. Коьртехь берш а, бухахь, шайн бухахь берш а догӀна, лелош берш бу. Коьртехь волчу дӀа верзинчу агӀор дӀавоьду цунна тӀаьхьахӀоьттинарг. Иштта догӀна хьалхабевлларш бӀаьрзе бу, тӀаьхьахӀиттинарш бӀаьрзе бу, бӀаьрзе берш Ӏинах боьлхуш бу. Иштта догӀна дийцина ду дуьненан хьал. ХӀинца Украинехь тӀом бо, тӀомца дерг а догӀна дукха хьалхе ас алийра. Нагахь санна, тахана гуш ма-хиллара, Америка и НАТО, целом и НАТО, Запад бохуш, ерг а ЕС, МС бохуш йолу. Уьш цкъа чу гӀаккхалой шаьш чӀогӀа гӀо дийр ду олий, иракарахӀиттош Украинехь берш догӀна. ТӀаккха цхьацца бахьанаш доьхуш, цӀог хьийзош, царна гӀо ца деш, иштта догӀна хьал ду хӀоьттина. И дерриге а оцу Украинехь болу тӀом, тахана долуш дуьнен чохь дерг а бахьана шиъ ду, цкъа делахь а, жуьгтий, иблис болу сионисташ олучеран хан чекхйолуш ю, йисте йолуш ю, уьш хӀаллакьхила безаш бу, дуьнен чу дӀабовла безаш бу, дуьне цӀандала дезаш ду. И цхьа бахьана ду адам, дерриг дуьне хӀара хӀаллакдан уьш сихбалар. ШолгӀа бахьана, царна юккъехь къардайна цхьа шайтӀанаш ю, кӀиллой де хьуна. Украинехь, Кавказехь де хьуна шайн шолгӀа мохк бийр бу шаьш Израиль бохуш. Иштта оцунна Кавказера, Украинера, Россера де хьуна адам хӀаллакдеш де хьуна, мохк, латта дассош болх бу тахана дӀабоьдуш берг. Цунна лелош ду тахана НАТО бохучара лелош дерг, Америка коьртехь а йолуш де хьуна. ГӀо дийр ду олий, цкъа дог ирхӀоттош де хьуна, юха и цӀогнаш хьийзош, царна герз дерг, кхин хӀума ца луш Украинина. Алсама вовшех хӀаллакбойтуш де хьуна. И кхетам болчу стагана гуш хӀума ду иза. Хьогара хьулдеш дац, мохь бетташ дуьйцуш ду цара шаьш, Украинехь берш де хьуна реза ца хилахь, арабовла мохк бассо, уьш хӀаллакбийр бу бохуш де хьуна. Цунна болх беш ву тахана, хьалха хилла Путлер, иза тахана цуьнан двойник ву бохург, цуьнан гонахьа берш лелош, и куколш лелош берш де хьуна, и жуьгтий, и болх беш бу. Россия ша мел йоккха ю бохуш дозалла деш елахь а, шайн герз ду, адам ду Украинан тӀехь толам баккха. Бай нохчий а бу, оьрсий а бу бохуш, уьш лелаш белахь а, тахана хьерабевлла жуьгтий Россера. Царна эшам луш верг Дела ву. Тахана гуш ма-хиллара, хӀинца дуьнен чу догӀуш долу хиш, Россехь долуш долу хиш, хуьлуш болу бохамаш меттахӀотто дезар ду, цунна харж хи езар ю куьйгаллехь болчу, Россин куьйгаллехь болчеран. Амма и меттахӀотто харж ян церан лаам хир бац, хӀунда аьлча Украинехь беш болчу тӀамо дуккха ахча, бахам дӀаоьцу. Цига болх бан беза массеран а, цига дӀахьажо дезаш ду, дерриг рицкъа а де хьуна оцу бохамна, Украина тӀехь бохам бан. Цигахь меттиг паргӀатъяккха, жуьгташна пачхьалкх кхолла. Цундела Россехь болчу бохамна а де хьуна цара харж йийр яц, меттахӀоттур дац. Ткъа хиш деанчигахь, хууш ма-хиллара, даьхни хӀаллакьхилла, охана дӀаюьйш йолу хӀуманна тахана тӀекхаьчнарг бӀаьсте ю хӀара, как раз охана де дӀайоьу хан ю хӀара. ТӀаккха кхидолчу стоьмашца долу хьал а де хьуна, заза де хьуна, как раз заза даккха хан ю. Том эшна хир бу, рицкъ эшна хир ду, мацалла а хӀуттур ю, тахана бахамаш дерриге а хӀаллакьхиларца эшам хуьлуш бу. Оцу Украинехь кӀезиг белахь а дуьхьало еш берш Россина, амма тахана Дала дуьнен чохь оцу Россехь хӀоттийначу бохамашна эшам Россе алсам хир бу. НАТОс гӀо ца дахь а, кхечу Европас гӀо ца дахь а, Делан лаамца Украине толам хир бу. Толам хир бу бакъдолуш де хьуна. Делан лаамца ду дерриге а, Делан карахь ду. Адамийн карахь хӀумма а дац, ду моттахь а, абсолютно хӀума дац адамийн карахь. Украине толам хир бу. Тахана Дала гойтуш ду иза, Россина деш долчу зенаш, зуламаш де хьуна. Иштта де хьуна дӀанисдеш ду паритет хӀоттош Дала. Ткъа адам хӀаллакдеш ду, адам шен лаамца де хьуна. Шен лаамца. Адамана хӀаллакьхила ца лаахьара, уьш хӀаллакдийр бацара, цхьаммо, цхьанний ницкъ кхочур бацара. ХӀунда жуьгтийн эскарш ма дац тахана, Израилера эскарш дац Россехь, Украинехь, масала, лелаш дерш. Тахана Росси чохь берш, Украинехь берш де хьуна, Нохчийчохь берш, Кавказехь, йолчу Кавказехь берш, кхечу мехкашкахь берш де хьуна. Уьш бу цара хьалха баьхна лелош берш, шайна хьалхара тӀом бойтуш, бохам бойтуш, вовшех хӀаллакбойтуш лелош берш. Жуьгтий шайн карахь долчу ахчанца, шайн ямарта маттаца а де хьуна юкъарло лелош бу. Иблис тоба ю иза, хьалхара тоба ю иза. А вуьш а царна тӀаьхьахӀиттинарш иблисан лайш бу. Иштта хӀаллакдеш ду тахана дуьне. Амма мел чӀогӀа иблис, цуьнан тоба хьовзахь а, Делан дашна тӀера даьлла дуьне хӀаллакьхир дац. Дуьне цӀандала дезаш ду, цӀанлур ду. мел цӀанлур дац бахахь, мел дуьхьало яхь а, тахана долуш долу жуьгтийн кӀиллой ардангаш де хьуна. КадыровгӀерий, ПутингӀерий де хьуна, кхечерий де хьуна, ардангаш хӀаллакйийр ю, бакъдолуш хӀаллакйийр ю. Уьш тахана гуш ду, юьзна хьерайевлла, шайна мехий а детташ наркотикаш де хьуна, къаьркъий а моьлуш де хьуна, хьерабовллалц лелаш хилар. Диц ду-кх, хӀо деношкахьа Дагестане хьавогӀуш велахь, Герзелехь цхьана постехьа де хьуна, сонта ваьлла, цхьаъ пурс топ де хьуна, МЧС куьйгалхо ву бохуш волу, цхьа Цакаев ву, Макаев бохуш волу. И пурс топ де хьуна, оьрсаша де хьуна, лаьтта охьа а эъна, хьеша а хьоьжуш. Хьалаьцна лелийна ю, юха бахана, окху бандано КадыровгӀара хьаваьккхина бохуш уьш де хьуна. Гучубовлуш бу. Ткъа тахана Росси чохь болу жуьгташна нохчий беза аьлча бакъ дац, чеченаш беза, чеченаш жуьгтех хьабевлла бу, нохчий ца беза. Нохчий массо а кепара а де хьуна, массо а агӀор хӀаллакбеш бу. ХӀинца теракт йолчу хенахь хьалаьцна цхьа нохчи йиттина вийна. Иштта де хьуна кхин а вийна, дукха бу тахана Россехь хьийзош. Россехь АллахӀ дин дац, иблис дин ду, иблис дин ду. Нохчийчохь иблис дин ду тахана лелош дерг. Делан дин дац. Йоккхуш ерг АллахӀ цӀе ю, Хьажин цӀе а йоккху, АллахӀ цӀе а йоккху, но хӀоаш жуьгташна деш ду. Акха ехкаш йолу котамаш санна, вакъ-вакъ бохуш, и хаамаш а беш, кхайкха а кхойкхуш де хьуна, жуьгташна ду хӀоаш деш дерш де хьуна. Иштта де хьуна ду хьал. Гена дахлур долуш дац хӀара хьал де хьуна, кхетам хилахь а, ца хилахь а. Тахана лергаш чу таӀӀийна тӀаш а доьхкина, дуьйцург ца хаза а, дӀа ца эца а гӀерташ дуьхьал бевлла бу чашанаш де хьуна. БӀаьргаш дӀа а къевлина. Оьшуш бац и бӀаьргаш, оьшуш дац и лергаш, уьш къора хилча. Дог оьшуш дац и даьсса хилча. Тахана иштта йолчу оцу кӀиацӀоланашна де хьуна дуьхьал дош ца олуш, царна дуьхьало ца еш Ӏаш болу нах, кхоьруш болу нах ялсамане хьакъ долуш бац. Ялсамани кхоьруш болчу нахана гур яц, гур йоцуш бакъ дац. ХӀунда аьлча кхоьруш болчу наха цкъа а Делан некъ дӀа ца баьхьна, хьур а бац. Делан некъо ваха къоьнахалла, деналла, боьршалла еза. Къоьнахалла, деналла, боьршалла еза Делан новкъа дӀаваха, хӀунда аьлча Делан некъ хала бу, луьра бу, дера бу, бакъонна тӀехь долу хӀума къовсаме ду, тӀамца ду. Цундела кӀилло стаг, кхоьруш волу стаг оцу ялсамане кхочур вац, Делан тобанца хир вац. Дуьне цӀандинчул тӀаьхьа цхьа а кӀилло стаг хир вац, кхоьруш волу стаг хила йиш йолуш вац хӀокху дуьнен чохь де хьуна. Иштта хьал ду, чеченашна дезахь а, ца дезахь а де хьуна. Чеченаш тахана шаьш жуьгтех хьабевлла хиларх терра, жуьгташна болх беш бу. КадыровгӀарна а, ДаудовгӀарна а, ПутингӀарна а тӀаьхьа а хӀиттина. Дуьненан бахам гулбо шаьш бохуш. Аса дуьненан бахамах хуьлуш дерг ши бӀаьрг хьабиллича гуш ду-кх шуна, Россехь а хи деанчуьнгахь а, мох баьллачуьнгахь а, мохк бегийначуьнгахь а хӀун хуьлуш ду оцу бахамах? Мича боьдуш бу иза? ЦӀарах хьалабоккхуш бу иза, я къунах лачкъош бу иза, дӀакъовлуш бу и бахам де хьуна? Бахам, дуьнен чохь бахам хӀаллакьхир болуш бу, хӀаллакьхилла а бу массо а заманахь а. Далла хьалха болу бахам бу чӀагӀо йолуш берг. Бовр боцуш. Дуьхьал веттачи, АллахӀан дуьхьал веттачи, хӀоранна шен бахам цунна хьалха биллинарг тӀекхетта карор бу, амма дуьнен чохь гулбинарг байна бу цуьнан де хьуна. Оцу бахамах Ӏехавелларг Делах ваьлла ву. Бакъдолуш де хьуна, Делах ваьлла ву, иблис тобанах ву иза де хьуна. Уггар боьхачунах иблис тобанах ву иза де хьуна.